Николай Семенович, изенер. Изенер. Он без майда телека джегашон спит там урен кызларды сақсқа керді. Хакасе дэше андық кызы көппе базы пюнгі күнге ақшыт ханыр саны ше, нинже шече? Вечтан ақшыт хан кызылерінің саны өше, біздің Хакасе дэ пюнгі күнге бір мұң 300 шибір кішіті, веч инфицированы кызы шыртапша көппе ол шоқпы. Сибирский федеральный округтан тенместізі, анда ортымық саны писхати веч инфицированы кызыленді көп. Ше шоқтиры керек, 15 жылды, 16 жылларды біздің республикада веч инфицированы кызыленді саны оғатын өз сұқты, анзы оғақ орғыстық. Пухоргыстық ағыры өнінді қайдағы аймақты ұшырыпшы, ипазы өншіл қадде аны шұқтырып аларға шәрер? Біздің республикада көбізі ғораттарды шұқтырыпшы. Ағыбанды 400 қыры қазыры, Сайнагорсты қары тасты 150 қазыры қызы шұқтырыпшы, вешін инфекциялық. Аймақтарын алзы көбіз шыра аймағынды шұтыпшы, анды пүржіс азыры вешін инфекцияның кізі. Бұл шылларды бастап балауы бұт болған көбізін. Шекірше біз 15 жылды бұл 4 ай аразында бұл шылды наркотик хостыры веч өз сұқан. 6-10% ол бұрай наркотикте веч шықпырған. Сағымығы түсті текса Россияда олсанды Хакасияда өнетін чөрім ерчі бұл спидке, теке базы бұстың адын-адын мен сынықтаны бізарға шәрерші. Ол оңдайынан шы көп кізі тұзылыншы ба базы нұғадыңар ол ертірілші? Ол шөрім өнетін еділші. Нұғадың шоқтерігі керек кізілер постары қынмен жалар бұлын вешқа сынықтыға тізі. Піске әмжілерге олға керек неме. Қажын кізіні табырақ веч инфекцияны табылшы ауыз. Анды да аны диспансерінің чотқа тұрғызбалып көрші біз қажын ол кізіні емнерге керек. Веч инфицированы кізі ол имнеріне тузылынышты, аның қанынды вирус көмес болпашы. Аннаңар ол кізе оға шақсы, кізе ағырбенже, аныңды үгірінір, тоғынар, сөбір түстер. Бұрай қазына олға шақсы нұғадың. Веч инфицированы кізі олша вирус көміс аны қанды. Басқы қазық кізілерге ол қолмай тұрпылыс ба. Ал вирусты шықтырбас. Аннаңар андық шөрім бұрай Россияды 11 майының сұғары пасталған. Біздің республикада бұрай аймақтарды, ғораттарды, емнік тұраларды андық тоғыс апарыр. Шибірге біз шибіргі піс майда біз анда санирбіз. Нінжі кізі прай республикада ол шөрімді болған. Хадис ес чезірмандық шөрім нәсірер бастағызна ертірбен чезірмандық шөрім тұзынды шы нінжі кізінің шы ортымақ жалызы ағырық сұқс бірші? Аны шоқтап болбас бұл нұғайдың. Өнетін бізде шөрімді етсі көп кізі келбен жы. Көбізін піс плановый түшесі, анық обследование түсінсі, анды табылшы. Ол қажын кізілер емнік тұрыза келшілетсі, анды стандарттар бар. Стандарт қоғыстыры, оланы вирус иммунодефицитті человека, аны сынықтып шығалар. Анды да көбізін түбіз табылшы. Апыде олыңа шұқтысты, ол кізі бұл ағырығына шұқтыр балғының білінмен же, е? Я оландық ағырық, өзі қажан кізі бірде сезінмен жеде, аның вирус бар, ба шоқ ба. Бірді үледі шылпырша, онар шылбіде шұртапашша. Бірді болша, 2-3 жыл аразында аның спид болпашша, синдром приобретен иммунодефицит. Анда да ол ағырысша, емнік тұрыза кірпашша, анда да біз оланы табылша ауыз. Спидтің ағышы тұқындарының
шестары хайдыгдыр? Ну, көбізін шибіргі тоғыз шестарлар. Оның саны 400 сазыры кізі. 30-39 шылық кізілерінің. Оның саны 500 сазыры. Қырық шас анның ұлығылар парохтар, анды 200 шибіргі кізі. Шиттерінің аразында 18-19 шестарларының 45 ВИЧ-инфицированный бүгінгі күнге санап алшабыз. Палалар парох біздің республикада 13 пала төрен ВИЧ-инфицированный пшелердің. Шоқтерік-терек оланың аразында 4 пала Пасқа регионнан келген бер. Сыры шоқтазар бұл ағырық өнінді ғорыты тарапшы базы Шыра Айманды. Шыра Айманды анды курорт бар, андары көп кізетін анырға келші, ол базы сылтығы пшелі. Анзысын ғордтарды 15-16 жылларды не ол барған эпидемиологический расследование кінді біз көрше біз көбізі наркотик хостыры ұшық барған шоқтиры керекам ингенан тузон шатқан наркотиктер немес пар синтетический наркотиктер а оларны кізілер 15-10 шибір кізі пір турады тузон шайлар а наркотик хостыры оның паз тоғын менеча сайбық половой контакта кіршелер олар а аныңар анды да веч ұшықша половой контакт хостыры. А по агрегатам уринки с хакаси да не джетер? Пюнги кунги санулся прежде щитон ус кызы ВИЧ инфицированный урин. Ще оланан аразында спит там прайзы уребен. Спит там харых азыры кызы ле урин. А пасхалары аймах пасха ондайна уребеланар. Ну, педичексы алзыши пір агрыг кызны имнерганинжи ақшы бар все бір жылды. О, анзын, прай саназы бді ник имнердан имнезы, оның пөршіл пре илік сегізон мұңсалқу пөрші. Шепар уға арлық имнер, анды да піркізе миллион азыры салқу пөрші. Прай бүгінгі күнге 240 кізін емепшебіз. Бюджет там салған 31 миллион салқуы. Өнінді ВИЧ-инфицированный кізілеріні табыларға керек. Мұндық шөйірім, аны өнетін еділген нозы. Қажын ВИЧ-инфекцияны табырға білзің, кізі ВИЧ-инфицированный болзы. Аны диспансерный учет қатырылсы. Ол тұсызында аны емініп пастерілгі. Анды да ВИЧ-инфекцияны тоқтырға шәрер. Бұсың Российский Федерацияда андық бөгін тұдылша 6% ВИЧ-инфицированный кізілеріні емнергетіп. Көрінер стратегия алған ақшы Российский Федерацияның қазыңызы перзі. Анды да ол бөгін боларны. Ну, прай пыстан республиканың кізілеріні айланшам. Имнак туразындар қайдасы шүртіп шазыр. Барыңар, анда регистратура за айланыңар, анда бірде теке ақшы бірде пербин, позында адабин ВИЧ-инфекция тест барыңар. Андық анкеті пазырға керек шоу ялып? Анды да. А закон хостера тестирование на ВИЧ с обязательным предтестом консультирование вообще. Не мадрол, анды имжелер кізе шоқта пішелер. Не мадрол ВИЧ, ходи ол шоқша кізе, ходи полын қайрылы бол. Анан тіпшелер не ма болар хажын сыраны ВИЧ табылзы, ол танқорғыстық не ма не мас. Тузында диспансерный учет қатыр болға керек. Ам имнер бар, кізіні имне болға шарир. Спит ағырғылы кізі ненде шыл шықтапша? Сілер ағы имнер болызының аны шықтызын ұзырыт бір шезір, ше сірерзір айлынмалзы ол ненде өр шықтап олар?
Именно вез ВИЧ агрохолспит поповща синдром приобретенного иммунодефицита халганджи стадии ВИЧ инфекции. А спит попор за кэзэ кэ үс ай аразынды вирапаща. А нанар олуға хоргус тузынды ВИЧ инфекция табылзы анды шақсы болар. Анда да имнерне тузолончица, ол кызы, хазы кызышли үйр-чүртир. Бүйін пыстан студияда алжы болды республикадағы спит-антоғыр күрісшанкының ұстыржызы Николай Семенович Кангаров.